Jungnu Khatini Koktomani Bishingtui, East Tripura Sydney Kabangma, polling center no, Bororok, Kok Banglaimani, Boot boycott dok Klaimani Koktomani Bishingtui, Jungnu Khatini. Haike Omo Kahamda na Hamya, Ao, Tipra Sharok Beleke Zingzalok Lajak, Omo Joto Borong Shemanu, Lama Kaham Krui, Tui Kahamke Maningya, Hypano Jung Chini right no. Punungna ni bagai jeng vote relayu. Nini cajangmano leader senamo parliameno kok sarana ni bagai. Barodeng hakasa demokrasi county ro ojagao neng vote duwe. Nini je cajangmani leader neng amo chongai mano. Ao omo bo jengjo to shiwo chini Tripura sarok belai ke kerei. Hasek hatai beremo tongnai remote area wa tongnai rok. Kaham ke ajagao jeng perang sogoya lama kaham kerei Rwng ganao kerei. Sakham ganao kerei lama hamya ni bagai gari thangmaya ni bagai sakham na jengna ni bagai belai ke Ao okokno sana thangkakhe East Indi West Indi Tripura sarok tabobo kwbangma thayo hasuk berem phasingo tongnai ro tui nyangnani hingkakhe tuisa beser hasuk ongkhore tui khogise hatai kuchu kawi tui tlangi nangnani tini Tripurao Tripura sarok boot boycott khlaimani India Today ni mote hingkakhe 600 jon boot boycott khlaika Tripura sarok dolai hangkor phasingni borok ro borokni omono je boot boycott khaimani karon hingkakhe lama kahamke slamjakya Lamao bridge kaham ke rijagya thang phailai sukhanyani beleke kosto wati wakakai thangi miya tei kosogei Owani bridge tongmani joto sobai kalang thangbayo emergency sak hamya rok ngi thangake sak nanyani bagai beleke hospital tlangnani lama hakchal tai kosto khlai balai matlangu neta hanjangnai robo kogrui islamia hai hini sawo borok tai tui nyangnani hingake bo borok Chikon khe tuisa kinar tai hasuk beremo khorui tui manungu bongni amo problem amoni bagino borok boot boycott khayu hnei jeng koktomani bisingtike sawi mangkha haike amo kahamda hamya ama ngasuk kahamke sawi meya haipano tabuk kebo kaisa supano pai keplai ngi thanga ke borongni ajagao naranai nyo je bongni problem tongmani amno solve da khaino jorasa saimena amo jeng sawi meya haike norok bahaima tong Mari kising song komani bising tike sahor di. Teka sa kok Rwng Tv Tiprasa Facebook page follow klaimano ajaga bo norok haikeno kabangma koktoma tai information manai. Link description rijak noro ang bai krungnani hinga kai angte krungi manu. Haike omono Tiprasa rongni jingjal no tai jasek pana sawi jongsidi kagroi malia. Thungkrung thungnai rok Tiprasa rongno agini simi ulta pulta khlai politics o siklegi klang thakai rewi rikha. Amono chungtabuk sobono bisas khaya omo hai wansung mung ngi tongha Tripura sarongni joto Tripura sarongno haike amono boot boycott khlailemani amo kahamda hamia norokse sasinai haipana ani mote hingake boycott khaimani chaya baike hingake jesa bodol phanongkha bo amono chajakyangi boot riya haipana je a chajakyang tongmani bodol amo phano pai thangmanu amsungno sanam musungo o jagwang tai amsuk kok sanani musungya haike noro video no chajaka like khlaidi YouTube o video no nai tonga channel no subscribe khlaidi Facebook o nai tonga page no follow khlaidi angkha tini video amsungno noro video no share ba khlaidi amsungno hambai